Ncam kubahlali baseNatala lenkqubo yokudityaniswa kwezikolo ezinabafundi abambalwa. Njengokuba isebe lemfundo selibafudusile ootitshala labasa kwisikolo saseSilasville, abazali nabafundi abafuni nokuva. Kungoku nje basebenzisa abantwana belali abanebanga leshumi ukuba bafundise abafundi. Bayasiqoqodisa ukuthi isikolo sethu masivalwe, imigama ikude, esi sikolo kuthiwa makuvalwe abafuni nokuza ukuzojonga umgama wesikolo esi uba ungakanani. Bathi sisikolo sitsha basiwa kuso abantwana sikude ukuba bangahamba ngeenyawo. Isikolo sakhiwa ngo-1976 sizakhela thina ngeenkuni, sigawula sitsala ngeenkabi sizowakha esi sikolo. Ngadlika kakhulu kuba i-distance inde, imali mhlawumbi singayikhupha into ephaa ko-400 umntwana ngamnye okanye 450 umntwana ngamnye ezathathwa inyanga yonke. Ifundo limile kwelokuba masivalwe esi sikolo. Requirement leyo ethi abantwana kufuneka babe 135 kodwa apha esikoleni balesa kangaka. Sifaka nimilomo ke nabantu basekuhlaleni njalo njalo SGB. Wasungula umgaqo-nkqubo wokudityaniswa kwezikolo ezinabafundi abambalwa ukulungisa ingxaki yokungalingani kwezemfundo. Bayikhaba ngawomane loo nto kwezinye iilali kuba inkoliso yezikolo bazakhe ngokwabo. Kwiindaba ze-SABC ndingufundiswa Mhlekude eNatala eMaxisibeni.